Cire masih bersama kami di Net 12 di perbukitan wilayah kota Paris, anggur-anggur mulai dipanen. Nah, yang panen ini relawan juga warga nih Sakti. Dan hasil olahan anggur ini, nih anggur-anggurnya ini nantinya akan dijual untuk kepentingan amal. Anggur-anggur ranum ini siap dipanen. Rabu lalu, salah satu kebun di Montmartre, kota Paris, bernuansa seperti abad 12. Tradisi masyarakat berkebun dan memanen anggur. Ini juga bertepatan dengan perayaan wilayah perbukitan Montmartre yang kini bagian dari kota Paris. Cuaca hangat dan kering yang berbeda dari biasanya membuat rasa anggur ini lebih nikmat. Si on peut considérer ça comme un patrimoine culturel et c'est aussi l'achat d'une bouteille, c'est une bonne action. Pour les œuvres sociales, pour les petits pulbeaux du 18e ainsi que pour les personnes âgées du 18e. Direktorat Lingkungan dan Taman Kota Paris dibantu sejumlah relawan memanen sekitar 1.500 meter persegi kebun anggur. Nantinya anggur diolah menjadi minuman, hasil penjualannya untuk keperluan amal. Alors moi aujourd'hui je coupe le raisin parce que bon on fait la c'est la fête du raisin aujourd'hui à Montmartre. Donc je suis là parce que je fais partie du syndicat d'initiative de Montmartre et occasionnellement j'aide aussi les petits poulbeaux, les petits tambours de Montmartre. Donc on est là en tant qu'association de Montmartre pour donner la main à la coupe du raisin. Panen anggur ini masih akan berlangsung. Bulan Oktober biasanya digelar festival tahunan Set de Vendos. Tradisi panen anggur. Selain panen, tradisi ini sekaligus bentuk kampanye tidak menggunakan produk kimia dalam prosesnya.